тебе рожать! Не тебе решать! Не тебе рожать! Не тебе решать! Это как саламатсыздар ма? Шеруге келген қонақтар, бүгін біз сегізінші наурызбен барлығын құттықтаймыз. Және де ара қашықтықты сақтап, маскаларыңызды киюге кеңес береміз. Ескертеміз, бүгінгі марш тақырыбы әртүрлі әйел құқықтары мен белсенділігі. Біздің марш әкімдікпен келісілген, марш заңнамаға сәйкес және конституцияда бекітілген адам құқықтары, оның ішінде бейбіт ешқандай кемсіту болмайтын жиын еркіндігі цензурасы, сөз еркіндігі мен шығармашылық жүріп тұру еркіндігі және жеке бас еркіндігіне сәйкес. Біз тек марш күн тәртібінде көрсетілген тақырыптарды ұсынамыз.